Bahlala, bahlala, noma bakusesibhedlela esikhuluma ngayo, noma kusesibhedlela. I'm from a secret place, yeah. I'm from a secret place, hey, yeah. Asingayibaseli manje. I got of the secret place. From the secret. Thatha baba semfihlelo secret place. Thatha uNkulunkulu Psalms 91 baba. Secret place. Kuna mama yakhe secret place. Katayaka. From a secret place. So in prayer, you alter the atmosphere. Pray, pray. I'm not feeling okay. But let them be reminded that I'm a prayer warrior. Angidaba nephupho ngephuphile. Ngilele sengivukile man. You have awakened the beast now. Ngekhomba lakhuna sale. Angidaba nento ngiyibona ngilele mina. I'm awake now. I'm awake. I'm awake. I'm awake. Baba yatha. Ile baba yatha kaya. Ngeke baba ngeke. Ngeke ngeke. From a secret place. From a secret place. From a secret place. I'm from a secret place. Ananda ukuthi ubonele uzweni. Mayina lento ibona account. Mayina lento ibona email. Mayina lento ibona ama message. Ah, whose report can we believe? Whose report are we going to believe? Siyabulalela abakhuluma baba. Siyabulalela abakhuluma baba. Sipho siyalalela abakhuluma baba. Yeah, yabo. Hello. Shumanana yathe. Angiyathandaza mina. Suba bayathatha yetha. Sanakala yathokhoma yathe. Haya. Salaba yathatha yakho. Inama yandatha yetha ya. Usekhaya. Oria baba sathe. Uyaba. Ayaba namasayaka. Uyaba sathaya. Aya. Aya. Listen, please. Listen. Ayo. Kunendawo, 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 bathakathi bayasaba kuya kuyo. Kunendawo, kunendawo, iy'nkonyane ziyesaba ukuya kuyo. Ah, kunendawo baba, kunendawo, kunendawo, umoya ayingeni lapha. Kunendawo, kunendawo, there is a secret place. Kunendawo, kunendawo. Problems don't survive, problems don't survive. There is a place. Sakhaya baba yakha. Kunendawo baba, kunendawo. Ayisurvive lento. See. Secret place. Akunankinga, akunankinga, akunankinga. It won't survive. Noma ungahamba nayo ayisurvive. Noma ngayinkinga yasendlini, noma ngayinkinga yey'mali, noma ngayinkinga yokugula, kunendawo la ingasurvive khona. Kunendawo, kunendawo iyasurvive ngoba kwayinikisa ikhona. Iphelelwe ngamandla ba, iphelelwe ngamandla. Singaze singene kuyena. Endaweni emfihlakalweni. There is a secret place. There is a secret place. Cela ungikhombe leyo ndlela baba eya lapho ukuze le nto iphelele endleleni. Iyafa le nto ebhizi ngawe. Iphelelwa ngamandla le nto ebhizi ngawe. Iyehlulekiswa le nto ebhizi ngawe. Siyiphuca amandla le nto ebhizi ngawe. Ngegama nangegazi likaJesu. In the name of It's okay. You alter atmospheres. They are altered in prayer. That's why ngiyathuka mina bathi abantu sengiphelelwe umthandazo. Because mina after umthandazo uphelile I search for an atmosphere. Jesus. Le atmosphere sekhaya ngiyithandi. Jesus. Kodwa ngayilungisa mina zamina. Jesus. I can. Le atmosphere umfowethu eza nayo angiyithandi. But mina ngayilungisa bangathandaza. Jesus. Le atmosphere imali zami ukuthi maziza njalo kuba nenkinga. There are problems. Yonke imali mayiza kuba ne-problem. That atmosphere ngiyithanda. Sayilungisa manje. Sayilungisa manje. Sayilungisa manje. Sayilungisa manje. Sayilungisa manje. Engeke leyo. Bantu abangapasa first year, first term, second term, third term. Kaloku ngaboneka that atmosphere. That atmosphere kapomba athiyakoma eliyathomande. That atmosphere it can change, baba. You can enter a building ebandayo, but once you pray, Kina manosaya. Baba ney'nyanga eziwu-45. But if you pray, kopayaka. Baba yandaphaya. Iy'gubhu zezwe baba. Abantu abayosha. Imimoya iyolalela. Asimiyeka, asimiyeka. Hlala phansi. Jesus. Hayi. I want to change this. Lento ngiyifundisa mina ukuthi lento ibhale phansi. Ukuze bangene emthandazweni ukuthi ufuna ukuyishintsha lento. Ufuna ukuyishintsha lento. First prayer I change it, but I'll pray until it changes. I can, I will and I must. Bayingashintshwa kuyoshintshwa uba. Bayingaguquki kuthandaza wena. Iyoguquka kuthandaza uba. You can change it. You will change it. The devil is a liar. Asikho isimo esingalaleli. Ulwandle luyamlalela. Ulwandle luyamlalela. Akubantu noNkulunkulu lo. Nolwandle luyamlalela. Imimoya iyamlalela. In the name of Once you pray, you break chains. Ungibophe mina. Yes. Ungivale. Jesus. Isigujana sakho. Jesus. Noma silanda kamhlaba uyalingana. Jesus. Noma gibela uye eJozini ubuye naso. We pray for people ababuye eJozini sibaprofethe sibatshele babuyaphi. Basibatshele baloywa nini baloywa ubani bakhululeke. We pray for people abasuka kwaNongoma beze la bathi umfundisi sizwe ngawe. Asazi kwenzeka sibatshele don't worry. Noma ngabe idimoni lakaNongoma. We've got the King of Kings. Sino Jehovah Baba. We are breaking every chain in the name of Yazi wena seyesaba ngoba iyakusabisa. Ngeke mina. Jesus. Ngeke mina. Kasikho isimo engisesabayo mina. Asibuye ngikhomba ngani ngoba ngikhomba ngesibhamu bangikhomba ngomkhonto bangikhomba ngomese bangishaya nangamatshe anginandaba mina manje. Uyongikhomba ngani ke manje? Ngoba nangesibhamu sengikhonjiwe nangotokoloshi wafika wathi 3 days uyahamba kwahamba umthakathi wasala mina. Ngenyanga ezinkulu zasho zathi umfana lo uyadlala kwafa sona. Uyowenza njani iy'nkabi zathunyelwa zehluleka angazi ubhekane nani lo nkulunkulu wami akamesabi lo muntu obhekana worse kwanana nami amesabi. They will fall this week. Angiwazi amandla lo nkulunkulu ekhwenzeka this week they will fall. Kule viki leli they will fall. This week this week they will fall in the name of prayer breaks chains. Njengoba na ungena uboshwe la siyakhululwa namhlanje. Banikeza ubani amandla okubopha wena? By the name of Jesus, chains are broken. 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 Set my chains are broken. So in prayer now, invisible verdicts are issued over visible realities. Invisible verdicts are issued over visible realities. Every genuine altar of prayer becomes a gateway for divine intervention. Jesus. Heaven will only respond to a man who knows how to call God. Jesus. Izulu liphendula malikubona ukuthi uyakwazi ukulibiza. Mina ngiyakwazi. Jesus. Singahlanganisa manje. Uzizwele nawe uyakwazi ukulibiza. You must know how to call heaven. Father, teach me how to call you. Jeremiah 33 verse number 3, the Bible says, call on me, I will answer. Ngeke amtshele athi mina ngimbize, yena uzosabela bese ngisambiza. Ngifundisa indlela yokubiza. Yini ngiyakubiza usabe shoti le ndlela ngibiza ngayo. Akuyona right. Psalms 91 uthi ngiyophendula ningakangibizi. So there's another deep way wasebenzisa amagama when you summon heaven. So baba ngiyacela, baba ngiyacela. Lithi uDaniel, Daniel chapter number 6, lithi wahlala endaweni fasting and prayer, izulu la respond. Jesus. Heaven can respond. Bible lithi kunenyembezi ezaphuma sethempelini baqeda ukudla ezikaHana. IBhayibheli lithi izulu lasabela lathi, hayi kahle mfazi, ukhaliswa yini wena na? But ana ngikha angiphuzanga, I'm pouring my soul unto the Lord. Izulu laphenduka. Ngoba Hana waba nendlela yokulibiza. Bible lithi encwadini ya Chronicles, I believe the first one if not the second one, kuthi uSolomon wahlanganisa umnikelo, wawubeka, wawuhlabela uJehova. Lithi kulobo busuku izulu lathi ufuna. Because unendlela yokubiza uNkulunkulu asabele baba. Acts chapter number 10 24, wena Cornelius, umthandazo wakho nomnikelo wakho sewuzwakele ezulwini. Yes, Jesus. Acts chapter number 16, Bible baboshwe izandla ney'nyawo, bashayiwe phakathi nobusuku. Kuthiwa Paul and Silas were praying and worshiping God. Izulu la respond. Yebo, liyaphendula izulu. Amazo wena ungaphendula, owami uyaphendula. And he will answer you today. You came to a service of your answers. God will answer you today. God will answer you today. Somebody shout, I listen. Praise God. I praise God. Kwa ukuthi uyakholwa nje. How do I call izulu lize lingiphendule? Because singamemeza sithi biza, unikeze ama examples ungezwe. Consistency. Yes. Daniel was consistent. 21 full days consistent. Angayeki until izulu limphendule. Jacob, before he became Israel, he was consistent. Wambamba wangamyeka. Wathi angiyeke ungakangibusisi. Consistency. Hannah prayed years after years. Consistency. Yeah, benza izulu lasabela because izulu libona i-consistency yakhe. Lathi izulu ngiyamphendula ke because u-consistent. Can't be consistent ungekho committed, and you can't be committed ungekho connected. So now more consistent, u-connected, u-committed, you're under the covering. Izulu lizokuphendula manje. uNkulunkulu uphendula abantu who are consistent. Hayi abantu bathandaza Monday kuphela. Abantu abathandaza Monday kuphela. Consistency is the key. Number 2, heaven responds to people who pray with a hunger. Uyilambela impendulo kaJehova. Baba ngimile la, ngeke ngiyeke ngoba ngilambela impendulo yakho. Ya, ngimile la. Athi aseDavide ngakhala kuJehova wangizwa from his holy sanctuary. Wangizwa sezulwini wangiphendula. Yawazi umthandazo ungena ku sanctuary of heaven. Yawazi umthandazo, do you know how busy heaven is? Ukuze beze umthandazo wakho, but uDavid uthi ngathandaza wangiphendula from the holy sanctuary. Why? There was a hunger in prayer. Lizwe izulu ukuthi lo muntu ulambele impendulo evela kini kuphela. This person is hungry for the answer that comes from above. Bakuphendula abantu bomhlaba ukuthi but ngilindele uJehova. When are you answering me, oh God? I'll knock on this door until it's opened. Even if I die knocking here, it's okay. But I will knock on heaven doors until I am answered. That's the hunger God is looking for. That is why other people would fast and pray. Not because they want to be hungry in the flesh. They are proving their hunger for what they need. I'm hungry for this. That's why people will stay in prayer for hours. Because they're showing heaven, I'm hungry for this. I'm waiting for you, oh God. 40 days and 40 nights. Moses climbed the mountain. Wabuya nomthetho. Why? He was showing God that I'm hungry for you. Elijah climbed the mountain 40 days and 40 nights to prove God that I'm hungry for your answer. Jesus, even when he walked upon the earth, he moved controlled by the Holy Spirit, led by the Holy Spirit 40 days and 40 nights. Why, Charles? To prove that I'm hungry to be used by you. God, please, Father, use me. Le hunger, le ndlala, le ndlala. Wena ngisho usendlini awuze esontweni. Until baze bakhuluma nge-retrenchment, you're not hungry for God. You're not hungry for God. Wena noma usendlini, abanye bahlala eduzane, isondo lila Wednesday, Thursday, Friday, abezi bahlala endlini babukela bo Scandal, whatever idlalayo during the time of isonto. Banihlasele, nibuya ngaleli langa nihlaselekile because you're not hungry for God. Heaven responds to hunger. Are you hungry now? Are you hungry? Awulambe kahle baba, uyayipheka into yakho uyimixe kuJehova. Uzongathi rejected, phinde uyopheka enye. Faka umthandazo wama-tongues, ufaka umthandazo wezwi, faka umthandazo wamagama, ufaka iy'nyembezi, faka yonke into because I'm hungry for God. Ungathandazi kuJehova ngathi unamanye ama-options. Mina ngeyodwa option baba, uNkulunkulu kuphela. If God doesn't answer me, nobody else can answer me. Anginalelinye ithemba, kungenzeka wena unalelinye, mina ngelo mawuze la Nkosi yami anginako okunye engakunikeza kona, ngilambela uJehova. Noma ngikubeka isandla, I talk to the living God. Phendula baba ngoba ngethembe wena. How can I call God ukuze aphendule? By faith. Hayi, ekaphendula ungena call Jehova. Show faith. Thandaza ngokukholwa. Hebrews 11 verse number 6. Bible isho kanjani? Ngeke umchaze uNkulunkulu ngakho konke lokho okunye, umchaza ngokukholwa kuphela. Faith. That's how you please God. Down by the verse ithi baze bavala imilomo yamabhubesi because of their faith. Yeah, they moved from places to places because of their faith. It's the world, verse number 3. Esimekulo Charles was created by faith. Lesimekulo sihamba kulo, it was created by faith. You can't please God without faith. Amen. Faith, baba. Phethe faith ngihamba nayo. Faith brings fire. Faith makes you to move. Endaweni la khona kuthiwa amathambo lawa. Yeah, but afile, but ngoba ungene ngokukholwa. Now move ubhekane baphila labantu baba. Ungakathandazi nokuthandaza because you have faith, baba. Sangene ephola thina, kuthiwe ephola kuvalwe ngehlahla. Sangene ephola abafundisi besaba namanje nombatshela ukuthi nisephola. Uyangizwa mos? But siyakubonga mfundisi othi busy. Because abantu abaningi abalast ephola, kodwa nangu sikhona by faith. Phola is alive. By faith Phola is. Thina si-raise abantu abezesontweni. Si-raise abantu abayezulwini, kunomahluko. Thina si-raise abantu besonto, si-raise abantwana baNkulunkulu. Kunomehluko, kunabanye aba-raise abantu besonto, abantu abagude esontweni but abayindawo ezulwini. Abanandawo ezulwini. By faith I know you will enter heaven. I know the devil is heaven. Lesikunikeza kona, lesikufundisa kona, naloku baba kwenza empilweni yakho will make it to heaven. Anandaba ukuthi uhamba kanjani, kodwa ezulwini la siyakhona. In the name of That's God by faith. By The tragedy of many life is not lack of opportunity. That's the problem. Abanye bathi impilo yami ibheke phansi ngoba anginama opportunity. You are prayerless. Absence of prayer has made people to be depressed and confused. Prayerlessness makes your life to be powerless. Uqala nje ungabi namandla. The verse we have read lithi, "Take heed that you pray so that you cannot be tempted." You are easily tempted because you can't be trusted by heaven with the anointing to push and shove away what we call temptation. Izulu liyesaba ukukunikeza amandla okubhekana nama temptations ngoba awuthandazi. Those who are prayerful are trusted by power from heaven. That is why we're able to sustain ourselves and stay in power. Why? Because we pray. Kunamandla okuhlala emandleni. Kunamandla okuhlala kuphi? Kunabantu abahlakaniphile kodwa bona inhlakanipho ayibasebenzeli. Ngeke basho lokho, bathi angazi inhliziyo enhle ayimsizi umnikazi. Mina yami yangisiza. Bathi inhliziyo enhle ayimsizi umnika, mina yami yangisiza, yangisebenzela futhi. Because I have a good heart, the goodness of the Lord has led me to salvation. Because it's the goodness of the Lord that leads people to repentance. So it's because of my goodness, lokuhlakanipha kwami nenhliziyo enhle yami kwenza uJehova wangisebenzisa endaweni enamandla. Because uma unenhliziyo embi ungasonta kodwa ungathenjwa ngesikhulu. Deeper. La lenhliziyo yaba yimbi khona ngeke ufike khona. Ungahlala endaweni kodwa ungahlali esikhundleni. Why? It's because inhliziyo yakho yimbi. So eyami inhliziyo enhle yangisebenzela. Don't let people control you and tell you ukuthi inhliziyo enhle yakusebenzela. Yayizokusebenzela kuza kubini. Siyamthanda phela uJehova thina, siyamsebenzela. Mina nginandaba ukuthi lento eniyenzayo wena ngeke uyi-return, anginankinga. Vele bengiyenzela ukuthi ungibonge. Bengiyenzela ukuthi ngibongwe. Bengiyenza because that's who I am. Isihlahla samapentshisi sikhipha phinde sithele amapentshisi ngoba isihlahla sani? Asenzi ukukhipha amapentshisi ngoba sifuna ukuthandwa. It's because kulesihlahla samapentshisi funa kuphume yini? So we are good not because we are trying to be loved by people or for social approval. It's because goodness comes out of us. I cannot be something else when I'm from the Lord. Iy'thelo zami goodness, goodness. Yeah, isithelo zami zakamoya. Yeah, ngiyathenga. Yilo nginothando ngoba ngathandwa. Hayi ukuthi nginothando ngoba ngiyathanda. Nginothando ngoba ngathandwa. I may not have love siqu sami, kodwa ngoba ngathandwa, the love of God makes me to love other people. Ungakabanjwa uthando loNkulunkulu kunzima ukuthanda abanye abantu. Ukanti simelana nje sinenhliziyo enhle abanye bethu. Abanye abanayo kodwa yafakwa uJehova. So uNkulunkulu wayihlanyela lento, sesigudu ngoba yahlanyelwa uJehova. Noma la ungenza into embi, sengeke ngisakhona ukwenza into embi ngoba la ngaphakathi kwami kuphuma okuhle. Anyways, asimiyeke ngoba abanye benu sebasele endleleni manje. Yeah. If you don't pray, you will become confused. Kune virus, oh my God. Yeah, ngiyafaka manje. Njengoba ngabanjwa naye COVID naleni izongibambela, I don't have any fear. Ah, I'm fearfully and wonderfully made. Zofika izifo ngisale la. Angidalelwanga ukubulawa izifo ezakho emalebhu mina. Makufika isikhathi sami ngizohamba. Kodwa bakuhlanganisile. Thina nawo ngeke uhlale kithi. Whatever is their plan, kodwa uJehova uyakwazi ukudestroy ama schemes. Job 5 verse number 12 lithi he dismantles the schemes of the enemy. The deceitful schemes of the enemy. Lokho kuhlanganiswa uSathane siyakuhlukanisa ngoba sinoJesu. Sinobani? Bazohluleka. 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 I'm telling you, bazohluleka. Abanye bakhona bazokhathala. Phela lento abazenzayo zidinga imali. Bazokhathala. Oh phela mina no lento esiyenzayo idinga imali. Ukuthandaza kudinga imali. Wena ngiguqe phansi ngithi, "Baba, sawubona. Zulu lemfihlakalo. Zulu lesimanga. Zulu emfihla." Qhubeka lapho. Yenza. Yabona thina sesijwayele ingoma zesiNgisi. Yabona indaba yokusontela emaholeni iyahlupha manje. Ngoba le ngoma yasetendeni, uma nginibuyisele etendeni nizokhumbula ingoma zasematendeni, ngoba yile ngoma zeqilongo ezenza ukuthi umuntu asindiswe. Nisindwa kangaka nje ngoba kule English eningayizwa. May God help us. Izulu lelesimanga. Simelane nje ngoba kuyasimangalisa uba mina ngadala ngafa. Poison ngiyawazi. Yini into engayazi mina? Ngibhalele lapha ka Facebook, ngibhale izinto engike ngazi experience, kodwa I'm a survivor. Because I was saved by the Lord. Ezinye izinto esabhekane nazo thina, abanye ngabafa. Kodwa thina sasurvive. Why? SinoNkulunkulu. Sinobani? Sinobani? SinoNkulunkulu. Confusion will always speak louder than God if you don't pray. One minute you are confused. One minute. Mfundisi, angazi ukuthi ngenzeni. Lokho kusho kona ukuthi uNkulunkulu awunayo. If you have God, you know what to do. If you don't know what to do, you know what to do to get the instructions of what to do. Listen again. Mangabe unoNkulunkulu uyazi ukuthi kumele wenzeni. Mawungazi ukuthi kumele wenzeni, uyazi ukuthi kumele wenzeni ukuze wazi ukuthi kumele wenzeni. Angithi angazi kumele ngenzeni kulesimo engibhekane naso. So ngiyazi ukuthi kumele ngithandaze ngibize uJehova ukuze angitshele ukuthi kumele ngenzeni. I may not know what to do, but ngiyazi ukuthi kumele ngenzeni ukuze ngazi. He can't give you a plan if you are not prayerful. Uyahlangana nawe kuphi, estradini? Isangoma na? Ngoba nihlangana emthandazweni. Uyohlangana nawe kuphi, iphara yini uNkulunkulu? Ufuna ukudibana naye phasi esihlahla ungathandazi. Ufuna ukuma nje ube confused bese uthi, "Hayi, angazi nami." We don't meet God in confusion. We meet God in communion. There is a place that atholakala khona. So now manje ukuthi kuhlangahlanga, there is confusion in my life. I must make sure I commune with him. I create my space. Azathi uDavid, "Bhala na inyembezi zami. Record my lamentations, O God." Uzathi, "Weeping may endure for the night, but joy comes in the morning." He doesn't speak something out of assumption or fantasies. He speaks something not out of fallacy, but out of faith. And usitshela into eyenzeka ku. He was crying over the night of his life, but joy came in the morning of his life. He knows ukuthi noma akhala kangakanani, kodwa makusa uJehova uza nempendulo. He will answer you. He will answer. Tell umakhelwane, mtshele, he will answer you. He will. Prayer sharpens discernment. It's easy to discern when you pray. Kulula ukuhlolisisa bomoya mawuthandaza. It's very much easy. Mina ngehla itaxi ihamba. Ngehla imoto ihamba ngithi ngibekeni la. Because uJehova sekakhuluma ukuthi la siya khona ngeke be right. I will never reach the second location ngihamba noJehova kanti kuyenzeka into embi. I'm telling you, I would rather stop by the road and pray. Ya, ngafane ngime ngithandaza mina ne stress mina ukuthi niyahamba niyangishiya, ngishiyeni ngoba khona usungitshela ukuthi la siya khona ngeke be right. So we need prayer to reach that location. Ngafane ngipake filling station ngithandaza azathi hamba. Sihamba makusho yena, senza makusho yena, sikhuluma makusho. Prayer sharpen discernment. Prayer open your spiritual eyesight. Na ubone kamoya ungathandazi. Cela ungithandazele mfundisi, ngifuna ukubona kamoya, uthandaza kangaki ngelanga. I want to see in the spirit. Okay, how can you see in the spirit if you can't see the throne room of God? Because it is God that directs you into pathways of what you have to see in the spirit. Then he directs you in prayer. Ungathandazi uyobona kuphi? Because you must familiarize yourself with the atmosphere of heaven so that mawungena kamoya ungadide, balahleka abantu in the realms of the spirit. Baningi abantu ababuye nezambulo bathi bavela nazo kuJehova, kuJehova ngasazi. The revelation ozenayo, baqala ama-ministry abanye baqala amasonto amakhulu alandelwa ngabanye abantu iy'mpumputhe, ngoba kwanani laba babona. Prayer opens your eyesight. Prayer opens your spiritual eyesight. Prayer grants you access to realms your education cannot help you to reach. Ungafunda baba, ungangeni kwenye indawo. Udoctor kwenzeka akudiagnose, akutshela ukuthi lento yakho ila low this, ngifike mina ngithi bakuthakathile wena. Phuza amaphilisi ungaphili, ngifike mina ngithi klimo or safra out. Next week or kusasa uvela uphile, or same time uvela uphile, kodwa uphuza amaphilisi for 3 years, lento ingahamba. Kodwa mina ngithi lento le ayinampande zaka medicine, inempande ze witchcraft. Shaya witchcraft, uphile same time, same time. I'm not saying people shouldn't be educated. Be educated, but ucelwa yimi, please. Ucela ngumoya kaJehova. Ngiyacela ukuthi noma ungafunda ngani, kodwa ungasokubalekela uJehova. Azi mina njani ngifunde, hamba noJehova. I-degree hamba nama dimensions okwazi uJehova. Hayibo, inkulu kakhulu. Uthi uyibambe ngaphi, uyibambe ngaphi. Ithi into mayingasebenzi certificate, mayifaka bese uthi clan sovrata ata sanction me, Father, into this field. I'm certified for it, but it doesn't mean I'm sanctioned for it. So nangizwa ukuthi certificate ayisebenzi, ngilanda i-sanction yakamoya. Father, ngicela ungifake la ngamoya. We have been sanctioned by God. Lento kuthiwa so ungena hayi ngoba uyifundele, uyingena ngoba uyadingeka ngaphakathi. Faka uJehova ungene ubuse endaweni ngoba uyadingeka. Put a need in this space. Put a need. Create a need actually in this place of God for me and what I have and what I have. There are mysteries no university degree or university can decode. Kunama dimensions ongangena kuwo ngoba ufundile. Ungena kuwo ngoba ufuna uJehova. Kunabantu abafundele kuba bafundisi kodwa banamasonto. Banama degrees baba ka theology, banama D what D what, iyabalwa lento, kodwa B abanamasonto. Baqala ama minister afeyile ngoba lento ayihambi ngephepha. Ayihambi ngephepha le, ihamba ngepower evela kuJehova. Ungaba nawo wonke amaphepha, angithi abantu abangafundi, hambani uyofunda, kodwa funda sekashilo ubaba ukuthi ungumfundisi. Ungafundela uba umfundisi angasho. Ungafunda ngoba that's your biggest issue when ufundela uba umfundisi angasho ngubaba. Your party certificate, wena uchef wena. Kodwa ufuna uba umfundisi. Wena uyi diesel make what wena, kodwa ufuna uba yini? You are wasting money on a cause that is not yours. Let's continue now. There are realms no degree can access. Kube nama degrees kodwa ungangeni. Thina lento esiyenzayo, Nkosi yami, safundiswa uJehova, kodwa kunabantu abangena in schools of the prophetic. Bafundiswa amakhala, bafundiswa how to draw a name in the spirit, how to see a condition. One bafundiswa ngomunye umuntu, bafunde, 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 ngemva kwalokho kuma umuntu phambi kwabo babhede. Ayisiye isikolo lento yenkolo, ayingesikolo, iya ngenkolo. UJehova athi cha, kuyona yakho. Lithi, "You will be my people, but amongst you I will pick my prophet." Deuteronomy. I will pick my prophet and I will put my word in his mouth. Awukhethwa abantu abafundile la kuba umprofeti, ukhethwa uJehova odinga umprofeti. You can be in a place nibe bavangeli nonke, kodwa nisibiza ukuthi ni class labaprofeti, kodwa ezulwini nibavangeli, naziwa ngabavangeli ezulwini. Bamangala ukuthi why ningenzi soul winning every day. I saw something, ngibe nephupho. Athi uJeremiah, yebo, lamaphupho angavela kuJehova. Athi bawuvela abantu baphuphile, kodwa lamaphupho angavela kuJehova. Athi banemibono, kodwa le mibono ayiveli kuJehova. The fact that you have a vision, it doesn't mean it comes from God. You can have a vision but not from God. It is God that decides who prophesies. It is God. You can dream dreams angaveli kuJehova. No Joseph owaphupha, uyena uJosepha, wena uSarafina. We can prophesy the mantle of Joseph over your life, but that doesn't make you a prophet. We can speak over your life that you are a prophet. We can try to make you a prophet. If heaven doesn't want you to make you a prophet, you will never prophesy. You will prophesy. Prophesy.